Bir gün Hazreti Mevlana eve girer ve hanımı ona sorar. Bu kadar aşıksın Mevla'ya, şükürler olsun. Bu aşkı yaşayıp yaşatana şükürler olsun. Peki bana ne kadar aşıksın der. Mevlana hanımına şöyle der. Sen benim yaradandan ötürü yaradılanı sevişim, bir adım gelene 10 adım gidişimsin ve herkese olduğu gibi kabul edişimsin. Sen benim bugünüme şükür ve yarınıma dua edişim, azla yetinişim, çoğa göz dikmeyişimsin ve kapanmayan avuç içimsin.